tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 26. mail. Tallinn on astumas järgmist sammu jäätmete liigiti kogumiseks linnas ja kaitseminister Kalle Laanet ning Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart allkirjastasid täna heade kavatsuste protokolli linnaruumi arendamiseks. Neil ja lisaks ka muudel teemadel kohe räägimegi, kuid alustame kurvemal noodil. Lastekaitsepäeva eel tasub pöörata tähelepanu sellele, millist ohtudega võivad lapsed silmitsi seista. Hiljuti on avalikult välja tuldud nii mõnegi võika seksuaalset väärkohtlemist puudutava looga. Iga kuues täiskasvanu on lapsena kogenud mingit sorti seksuaalset väärkohtlemist, näitab Sotsiaalkindlustusameti värske uuring, millest ühtlasi tuli ka väga selgelt välja, et lapsena seksuaalset väärkohtlemist kogenud inimestel on täiskasvanu eas pea alati ka mingitki vaimse tervise häired. Seal ongi näiteks juhtumid, kus siis kasuisa on kuritarvitanud alates 12. eluaastast kuni 14. eluaastani tütarlast ja siis tal on tekkinud tugevad suitsidaalsed mõtted. Vaid 33% neist väärkoheldutest julges üldse toona toimunust kellegile rääkida. Täna on õnneks lastel rohkem võimalusi enda muret jagada. Lasteabist, kuhu saab pöörduda nii veebis kui ka telefonil 11611, otsis eelmisel aastal abi kokku 10 000 mures olnud. Need lapsed, kes ise meie poole pöörduvad, pigem on siis juba teismelised. Et jah, neid situatsioone on kahjuks, kus laps ise annab teada, et teda on väär koheldud või temaga on halvasti käitutud. Pea kolmandik lasteabi pöördumistest on sedavõrd kriitilised, et info on antud edasi häirekeskusele ja lastekaitsetöötajale. Tuleval teisipäeval 1. juunil tähistatakse rahvusvaheliselt lastekaitsepäeva. See on päev, mil ideaalis pööratakse üle maailma tähelepanu laste heaolule. Kas teil on midagi plaanitud lastekaitsepäevaks 1. juuniks? Ei ole. Ei. Perega teha asju. Koos. Mis te perega koos teete? Vahest oleme läinud restorani või sööma koos, aga veel ei ole plaane. 1. juunil siis kõigile lastele, teismeelistele eluaastani 19 on siis tasuta sissepääs meie linna muuseumi ja selle filiaalidesse, botaanikaaeda ja loomaaeda. Lastekaitsepäevaks on kavandatud kõigis neis asutustes ka lõbus meelelahutusprogramm. Tallinn on astumas järgmist sammu jäätmete liigiti kogumiseks linnas. Täna lõpeb hange, mille raames hangib linn 40 000 väikest konteinerit, mis muudab biojäätmete kogumise linna elanike jaoks lihtsamaks. Kui paljud meist aga juba täna prügi eeskujulikult sorteerivad ning biojäätmeid ja segaolmet lahus hoiavad? Moedisainer Reet Tausi sõnul on tema jaoks prügi sorteerimine elementaarne. Kui korra süsteem läbi mõelda, siis saab sellest imelihtne harjumus. Samuti leiab ta, et poes võiks ostud võimalusel pakendivabalt teha ning üleüldse rohkem kaaluda, mida endale soetada. Olge hästi teadlikud sellest, millised on teie tegude tagajärjed, et mida sa ostad, kellele sa oma raha annad. Kuna ma selle jäätme teemaga nii palju tegelen, et mitte kogu aeg keskenduda sinna sellele osale, et mida nende jäätmetega peale hakata või kuidas nendest lahti saada, vaid mõelda, kuidas teha ja sätida oma elu niimoodi, et meil neid jäätmeid ei tekikski. Liigiti jäätmete kogumine on Tallinna linnas juba täna suhteliselt hästi korraldatud. Lihtsamaid probleeme, mille ärahoidmiseks me saaksime aga ise palju ära teha, ongi just see, et segaolme jäätmed ei satuks biojäätmete sekka. Kas teie sorteerite enda prügi ning biojäätmed ja segaolme hoiate eraldi? Ja ikka sorteerin ja vastavalt nimistule. Panen kõik nii nagu peab. Ei. Ma olen tööl kogu aeg ja elan seal ja mul pole võimalust. No ikka. Te hoiate biojäätmed ja segaolme eraldi? Ei. Meil ei ole. Me elame maailma biojäätmed seal. Biojäätmed on kõige selgem ressurss, millest on täna võimalik midagi toota. Alustades kompostist, lõpetades biogaasiga. Seetõttu on Tallinna linn läbi viinud hanke, kus hangitakse esimeses etapis 40 000 minikonteinerit, mis lähikuudel jagatakse välja elanikele Tallinna poolse panusena. Järgmine samm, mida me kaalume ja praegu analüüsime, on see, et biojäätmete konteinerid peavad täna olemas olema korteriühistutes, kus on rohkem kui 10 korterit. Ehk väikesemates elamuüksustes seda kohustust ju täna ei ole ja et ära lahendada biojäätmete kogumine ka nendel, siis me oleme valmis ilmselt panustama ka sellesse, et väiksemad eluüksused saavad endale näiteks komposterid.
See muudaks meie jäätmed kui ressurssi kvaliteetsemaks ning ühtlasi muudaks see ka Tallinna linna puhtamaks, ilusamaks ja rohelisemaks. Kaitseminister Kalle Laanet ja Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart allkirjastasid täna heade kavatsuste protokolli. See tähendab ühist linnaruumi arendamist. See puudutab Kaitseministeeriumi K5 administratiivhoone ja Toonela tee filtride ristmiku ehitamist, aga ka filtri linnaku, Juhkentali linnaku, Rahumäe linnaku ning Tallinna linna uue kalmistu arendamist. Täna kirjutati alla heade kavatsuste leping Kaitseministeeriumi ja Tallinna linna vahel. Riigi kaitseinvesteeringute keskus arendab elamuala ja soovib sinna praegustele ja tulevastele klientidele paremat ligipääsu. Koostöös linnaga see ka õnnestub. Meie ühine suur eesmärk on edendada Eesti Vabariigi kaitsevõimet, aga ka linnaruumi, sõbraliku linnaruumi loomist. Samas meil on kokku lepitud konkreetsed taristu objektid, mis nõuavad koostööd ja ka linnapoolset panust. Lisaks sellele, et paraneb liikluskorraldus filtrid ristmikul ja filtri linnakus, saab linn rajada uue kalmistu männikule Saku vallas. See kokkulepe annab Kaitseministeeriumile märgi, et Tallinna linn kui Eesti suurimaid omavalitsuse pealinn on koostööaldis selleks, et liikuda edasi Eesti julgeoleku ja kaitseministeeriumi taristu objektide arendamisega, mis arendab ka samamoodi Tallinna linna. Kaitseministeerium on valmis üleandma Tallinna linnale just nimelt sellist maad, mis on neile vaja, ütleme niimoodi siis inimeste viimasele teekonnale saatmiseks. Linn lubab lepingus võtta ministeeriumi arendused viivituseta töösse. Ühtlasi moodustavad ministeerium ja linn ühise töörühma, kes hakkab välja töötama Toonela ja filtritee ristmiku lahendust. Hiljaaegu vastu võetud Tallinna kliimakava jõustamine parandab linlaste elukvaliteeti. See on linnapea Mihhail Kõlvarti sõnul ka kliimaneutraalsuse puhul peamine, et tulemus saavutatakse mitte millegi arvelt, vaid vastupidi paremaks muutmisega. Kliimakava koosneb suurest hulgast tegevustest ja eesmärkidest. Mitmed neist on juba mõnda aega töös, nagu näiteks energiatõhusad ehitised. Tallinn laseb kõik oma hooned ehitada A-energiaklassiga, ehk siis ligi null energia majadena. Seda võib näha Kari 13 Põhja-Tallinna valitsuse kerkivas majas. Siia rajatav päikesepark on mõeldud tootma 50 kilovatti. Sellega katab hoone ventilatsiooni ja veel mõne tehnosõlme jaoks vajamineva elektritarbe. Tänapäeva hoonetel on tegelikult nii palju tehnoseadmeid, eriti nii-öelda kulukad elektriosas on ventilatsiooniseadmed, mis on siis sisse ja välja tõmbed, kõik on mehaaniline ja see võtab päris palju voolu. Ja tänapäeva majad tasaarveldus käib siiski nii-öelda, et mis saad taevast, päikse käest, saad elektrienergia, see kulub siis tegelikult nendele tehnoseadmetele ära. Hoonete kõrge energiatõhususe tagavad väga paljud pealt näha väikesed asjad, nagu näiteks tuulekoda, maja soojustus, isegi hoone ruumide paigutus ilmakaarte suhtes. Siin majas, kui me räägime konkreetselt, on ju maja selliselt sätitud, et klassiruumid ja hoone ruumid aknad avanevad ka vastavatesse ilmakaartesse. See tähendab, et lääne ja ida ja põhja suunas ehk et otse lõunasse suuri aknad ei avanegi, kuigi me hakkame mõtlema, et no mille pärast lõunaste tuleb päike, aga just nimelt selle liikse päikese pärast. Lõppkokkuvõttes pole aga kliimakava ja roheline mõtteviis sugugi inimeste piiramiseks mõeldud. Pigem vastupidi. Mulle tundub, et me võib-olla oleme juba natuke väsinud sellistest sõnadest nagu kliimaneutraalsus, rohepööre. Aga tegelikult sisuliselt me peame rääkima elukvaliteedist, linnaruumist. Peame rääkima nendest valikutest, mida igaüks meist teeb. Kliima on väga globaalne mõiste. See, mida teeb kohalik omavalitsus, on eelkõige suunatud inimestele, selleks, et parandada elukvaliteedi. Peale hoonete tõhususe on kliimakavas nii jalgrattateede võrgustiku loomine, ühistranspordi keskkonnasõbralikkus kui ka rohekoridoride loomine.
TalTechi alal on juba mitu suve olnud märgata isesõitvaid busse. Tänavu on linnavolikogu annud nõusoleku Tallinnal osalemiseks rahvusvahelises projektis, mille käigus sõidavad isejuhtivad bussid nii, et sõidukit juhitakse kaugelt. Eeloleval suvel testitakse 2 kuu jooksul Tallinna Tehnikaülikoolis kooli enda toodetud iseautot välisprojekti Sohjua Last Mile raames. Projekt, millega me nüüd, mis praegu siin koos Tallinna linnaga käib, ongi siis uute tehnoloogiate katsetused, mis peamiselt on siis paremad funksioonid näiteks objektidest möödasõitmisel, teleopereerimisel ja ka 5G kasutamisel. Projekti eesmärgiks on teada saada, kuidas hakkab tulevikus välja nägema bussi opereerimine kaugjuhtimisega läbi 5G tehnoloogia. Me oleme Tallinnas alati lähtunud oma innovatsioonis põhimõttest mõtle globaalselt ja testi Tallinnas. Selle rahvusvahelise projekti partnerid on ka Soomest, Lätist, Norrast ja Poolast. Me vaatame erinevates linnakeskkondades, kuidas isejuhtiva bussiga on võimalik liikluses hakkama saada. Ja tulevikus võiks see olla projekt, mis aitab viimast miili läbida siis ühistranspordivahendiga, millel juhti koha peal üldse ei olegi. Praegune testala on pooleldi avatud trass Tehnikaülikooli alal. Kui projekt läheb plaanipäraselt, saab teadmise edasi kasutada, et isejuhtivaid busse tulevikus ka liikluses kasutada. Järgmine pilootprojekt on meil juba planeeritud suuremas mahus ka päris liikluses järgmine aasta Rae vallas. Ehk siis näiteks Rae vallast kodu uksest viib selline isejuhtiv buss suure transporti nii-öelda sõlme või bussi lõppjatusse, kus sõjatakse siis Tallinnasse. Ja Tallinnas siis kas siis Ülemiste Cities või ka Tallinna sadamas on järgmine nii-öelda viimase miili sõiduk, mis viib näiteks siis terminali ette otse trammi peatusest. Linlased saavad alates 1. juunist ka ise proovida, kuidas on sõita bussiga nii, et juhti bussis ei viibi. Paraku on homme veelgi suuremat sadu oodata, et nädalavahetusel tõotab kuiva ilma tulema. Vaatame üle ilma Tallinnas. Ööl vastu homset on vähese või vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Ööhakul hakkab puhuma lõuna ja edelatuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 graadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm ja sajab hoovihma ning võib olla ka äikest. Puhub lõuna ja kagutuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 13-15 graadi. Ööl vastu reedet on ilm sajuta. Õhutemperatuur on 5-7 graadi. Reedel on ilm pilvine ja sajab hoovihma. Enne lõunal võib ka olla udu. Õhutemperatuur on 13-15 graadi. Ööl vastu laupäeva on ilm sajuta. Sooja on 5-7 graadi. Laupäeval on peamiselt päikesepaisteline ilm. Õhutemperatuur jääb 11 ja 14 graadi vahele. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Oleme homme taas teie ees kell 18.45. Kohtumiseni!